Miralgi mingsiali tupsinila sige may kaidigi mayama wikas NBS na ikong no na taram na oksay. Mayang ima famdo kudol tamjena bagidamakta. Wakal na sagasado ni izaba akiba wariya maghang na si pudo na laksari. Wariya sige mamingdi. Iyom. Wariya si hingli ba madisi krabakaraga sumari linya jadi. Hauksik mayampun na amuk tamin rasi. Ayuk angan badagi tili-tili surak panong duna. Numidangi matam oy silak laba fauba, hangba kauba laytena adumak tili-tili suri. Nong marak aduda mam laba kontong aduda, nipa ama hayrang maning tam na sali. Nong do yam na kan na suwa mapinatabanina, kaya toy na nasung dabagom tauri. O sumlak pa na kontong sedo hangtok laga, mayum tam na sang silakling. Sumang to damagi no pi aying bi, apik pa masyado posin no na, tumin na fam do na layri. Toy ba hayrang sang silak to na, magi no pi na layri ba to daman ni. No pi aying bi, nang di sida kayo ramli ba? Aying bi saurang na namagi ni pabu yang ay. Nga sina kanagi mapot maral among uhuran biru ragi. Nati, apik pa na sa siga yung sige pibam siga nung siya tari kang labadi kitang tunahan birak pa yadro. Toy ba na siyong di, mamang tunga do hang do na imong da parap siyangki. Nung yun ni Pia, siya hay do na parap amok sentoray, hayrang tawar na. Ayang bidi toy ba gimatawo do da siyang manaloy. Nga si di niya, wasap sabi amang nga si, nang lehogi haybra, ay leho haybra, narolso mo. Shumay na sumlay ba di ay di nga mo ye? Toy ba na? Yari henang siyo, noong taba sibo ay naro. Kasyo kaluno, sidagi di yung maahan ba dalay na daw niya? Nga sinong mabu sumang siya kok tumaloy re kayo. Toy ba asiya hay na manggol masiya madatumtag. Aying bikari so hay sa bangamda, nung lakto da upay sulayta, manggol masiya do da famta do na, toy ba buyam na waraw ni yengli. Matang numito ni. Toy ba nga sidi ayuk ngan na hogat na, tabag sa lugan ni hayram laga satkri. Nong so hang krabani na aying bi imong gitaba ingkang loy sili. Nong nga so tibagi imong madusu pibam tadraban. Ado bukari di upay layri, mayum kaubani na sang dabadi yati. Masyado su kafay sat pa hayrak pagi, siya na ba yam na waba matang oy baga, aying bi waba na loy raman. Asyum haugsin kito na numidangi matamadoni. Toy ba nga sidi yuga takta ng nganta na halakli. Aying bisak siyang dasak tuwang na batawri. Toy ba aying bigi manakta siyang silakli. Toy ba na. Aying biya. Nga sidi pao nungay ba amalay aying bina. Kaya mo huralak lagi Toy ba na. Salohe. Nang suba ko. Karino afa nungay yuwari ka na sana si hayraga. Aying bina. Nang nabunong mata afa nungay gitabag daw bayaw krabaro, ha? Toy ba na? Asiyari si. Haying lagi ay ko yung ahan mada faza na layla daw. Aying vi toy ba da ingang ang iyangay. Kay hay ba? Toy ba na? Asyang ba ni? Haying lagi yung anaw ba da layla daw ni? Saka sasalo. Haying sinumisuya na fay. Haying hekta sala daw ni. Ay polo sin ba haurukiki. Aying vi na. Ngay ko. Kanagi kariyum no. Kaya ikoy na laydoy no. Toy ba na? Migi yung natin ni. Akoy gini. Siya hayram laga toy ba hagot na siyatkay. Aying bi wahang ta na yomli. Ado makata na hang tarudri. Sak tong libadulo sinabatauri. Asyum na matanggi ayuk angan maduda. Toy ba na hayman madagi. Potsay pirol yung baloy na doon. Garida hontok honsin tao ba hukri. Aying bi toy ba ginagda prap siyang silay. Ngarang lagi wari inti nungay na sana ba supangri. Tasyang na mahang iyong mukhang magi matanga si samam na ba na piktali. Aying bina. Tamo, amok tangay ko. Wari sana si. Toy ba na. Kariwari no. Posi hon ba loy raga sana ba yadro. Aying bina. Pot hon ba galayri. Kaday doon ay koy na sa toy si. Ay mo gana muktatahalo ba. Toy ba makuta payra mapot sa ising na do. Laymay da tap na tamki. Nokmi tao na aying bibu yeng doon hayri. Aying biya ay sinipani. Aduga isa sige sumapani. Ay nanoya sibo atong wahalagalhin gadro. Ay su ay gitan sinjabag harado na yung inkolamadi ay su laybang amjay. Adudani ay nanamana sabo nungay na tamdori basi.
ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ, ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯣ. ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯗꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ. ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯛ ꯆꯥꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅꯔꯨꯕꯒ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ. ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯎꯔꯦ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯕ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯂꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯆꯥꯅꯔꯨꯔꯦ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯃꯝꯅꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯤꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅꯔꯤ. ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯕꯣ? ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯗꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯍꯪꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ. ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯖꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏ. ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ. ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ. ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯅꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯅꯤ
Shan saduna satliba angang amana mangonda yengduna maya higatlamlaga thona yamna tung handuna satki. Ayingbi matawoduda saina kholga loinamak kawkhri. Fog hawgatuna parap kakhalai. Koilai leiduna angang adubu karomda satkrabanu haidani yengningai. Phamungda ningaiduna tumhauriba masani paado yakna kapkhalakli. Ayingbi famung kada amuk sensilai. Masa pisak adubu pangkatuna themsinaba hotnari. Adubu pakni hetto uhaiba yadi. Karigomba amadi yengduna mitfam hongda angang masado hikna kapliba. Matawduda ayingbi masado iyay hainaraktabagumna kadudagi parap thorkli. Makhada kumthage tawbasu masado khawta khara sai. Aduna TV kadomda oina sangaktuna masado buthimli. Usin nasin angang adu kapasu phakri. Ayingbi akoibaduda laydana adumuk yengli. Karigomba haifam khangdaba ithil khara amadi masada adumuk phawri. Matamdi asum hausin thibana numidangi matamdo oisilakli. Ayingbi masabu manamda posinduna sakumda sak thongli. Tanja simakdadani mamang thongadomdagi kanagomba amana thuna sensin thibagumna makholama tari. Ayingbi pakatna makhuta thang suriya mapaiduna senthorei mamang thongadasu sabak phakduna leiramli. Ayingbi masado pakatpana loi kanabu sangakliba khanbada. Masado leiba ngamdri tanja simakdadani mana leibadugi thangnaba kadudagi ngarang ahing ukhibi angawi nupi adu thuna yangna makhuta karigomba khara konduna mamang thongadomda amuk senthokri. Panthade ayingbisu nipiduna satkribadu tamna tanrai. Makha thangba inkholadom da sensin khiduna angawi nupi adu mallaba napina yomsillaba tingki yamagi manakta phamprek phamthaduna konchinduna purakhiba pirol khara amamtong waina yengdana matomta wari sabagum tawri. Ayingbi tapli nipi adugi mamangda sangsilai. Mamagi thoi si phajadra yengo mamana nangi pura ise. Asi haiduna angawido matomta ahangbaduda kanagomba amaga wari sanabagum tawri. Khangawdana amuksu higi kapthorei. Makhoina aibu isagi manakta laiba phanganbidre. Mamagi thoi mama lae. Nate nangdi satkrabani. Mama su sirani aduga isagi manakta laknadabani. Ayingbi nipidugi matawodubu mitfam hongdana tuminna yengli. Ayingbi tungdagi thoibana khangkaw kawrai. Ayingbisu ikhangna fat onthorei. Thoibasu uri nipiduna tawriba singadu wakhal soirabi nipi adudi migi makhol tarakpaduda pirol singdo amuk konsanduna thona yangna senthokri. Thoibana gese lonsilaga layo haibana tronangbo mathong maram khangdaba mi mayam sangbasi nungaibro haibanida. Ayingbina aisu kawruri hayengai sum lonsilageba anido wari sana tingki adu amuk yeng. Ayingbina tamo Aidi imong loiseli kandane akoy basidi amuk tabu yengdribanina siga layega khangde phanasu sawi tengki se thoibana koina sisinadabagi kharadi mochele sengtoklaga sisinaba yabra yengsi. Asi hainaduna anido imong adomda sangakli. Numidangi matam oisilakbana sak ising sahanaba tawri. Ayingbi thoiba makhoy ani punna sakhum maduda saksai. Sak sawadu toklaw matungda thoibadi imungda sangkri. Ayingbi kolik fengba loiraduna maning adomda kari laibagi loisingi haidana toglakbani. Maning thongdo hekkan thorakpaga khongjigi makholgomba ama nasolpikna taraklan. Ayingbi nakong thangatuna khonselado karomdagino haidana tari. Khonseldo gitong inna ayingbi apunaba amana pubugumna tengki lairiba adomda lakli. Ngasay nungtil ubada iman man na ukhiba tengki yado karisu tawduna sitnana layram. Ayingbi mafamasi yawraba kandada wakhal khangta tarai. Tanja simakdada kafay satpa khailaklaba masani pado maya ihigatuna ayingbigi manaktam na sangsilai. Ayingbi pakatna masado pamjagi haidana sansilakbada
ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯡꯀꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯦꯡꯀꯤꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯠꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯦꯡꯀꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯨꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯇꯦꯡꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯄꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯏꯛ ꯏꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯋꯥ ꯇꯝꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯤꯊꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯣ? ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯉꯥ ꯍꯉꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯄꯤ ꯀꯥꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯔꯛ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯁꯛꯇꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ꯫ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 8ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯣ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯅ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯥ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯦꯡꯀꯤ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯅꯕ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯈꯪꯅꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ. "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯔꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ." ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ, "ꯏꯅꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯗꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯅꯤ." ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯀꯔꯥꯏꯋꯥꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯅꯣꯅꯦ?" ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ, "ꯇꯨ, ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯦ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯏ. ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯏ. ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯂꯥ?" "ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯅꯦ." "ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧꯀꯣ. ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ." ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ, ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯖꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯄꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯃꯥ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯔꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯊꯦꯝꯂꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯉꯥ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯧꯇꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯤ. ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ. ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ. ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯔꯕꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ. ꯇꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯖꯗꯨꯅ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯀꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯎꯔꯤ ꯀꯐꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯧꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯔꯪ ꯃꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯀꯣꯏꯍꯤꯟ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ.
Mahakna wakhal tarak matamdadi mitmang adumaktada angang adudamak tengki aduda haiboy haitaboy kagi tawribagum tawri aing bi pakatna angang adugi manak tamna sensili adubu angang adu kanman nang haudana tengki aduda tasinkri manakong mensinuna aing bi kanna hauna lauduna adumak wakhal tadana haitakri ashomda thoibasu mamana bakharaga mayumda lakpaga aing bi na laukhibaduga mapa shanakri Thoiba pakana sensilai taduna lairiba aing bibu pangkhatuna imungda sensilakli mayamdu hobe tauduna aing bibu wakhal tarakna bakanna hotnari usil nasil aing bi wakhal khajik tarakli mayamna nungsa thinabadu uraga aing bi ngakna tamo kaidoragi aina karigino asida tumisina si haiduna tabli haugalai Thoibana aing bi kashu tawdrabro aing bisu ai kashu tawdiye si haiduna fuk haugatuna sakhom madamda sankri Thoiba aing bigi matawdu kharadi ngaksanai adu masu thoini hena khanjindana mamanaba singla heuriba adomda lakli mamanaba singadudagi amana hairi Thoiba thoidokpa karisu tawdaba natro Thoibana tawdeda Kaibu tawdoino Laiba nungaitradi adum hairo Atopa ama thiraga loi Thoibana yanida Ashomda aing bi shakomda sak thonglini haiduna tawribado khoisang tabagumna tawri Masado tarang marang amada itaw tawri Gyasta thangkaliba sapu mahido aray khai sauduna padhabadagi Mairi ado mutpa fawa musilakadawri Adubo aing bi di aing ba amadi yengduna lairi Karisu nattabada haukraba matamgi wari yama khangning singlai aing bi angang oina thoibaga yombanbagi ponsida khongdarakibani lohonglaba sahi anigi matung aing bi pibuk nungda ahanba angang mitamki adubu angang adu siraga pokhibani matamdugi punsigi wari adu aing bi ningsingnuna tawduna lai somda thoiba mamanaba singnado tintokluraga aing bigi manakta sangukli tawramliba matawaduda thoiba aing bibu kawduna sensilai gas tu thuna muthatlaga aing bibu masanomduna gyan tahannaba tawri aing bi masado hanaga iman manadri thoibadu sauna inthoklamlaga gam thokri thoiba su aing bigi matawaduda sauningboy kaiboy aing bigi tung inarai adubu angakpani aing bido ingna tapna masadubu pamduna makhoigi kaadagi thoglai Thoibana kaino nang khalise aing bi inga ngakna kaino Thoibana kaino bu kaino fetfa kaino haibanida aing bina kaino ni asiba ngawrabra aing bi makha taaduna adum chatkri mathangi numitni ayok angan baduda laikaido wawa launari Lambi sorokta wakhal soirabini piyama lairibado gari accident laikhire haidana adubu kana laitraba angaubi adugi mathau mangamdi kana su ningthina pangthokhiri polista sinaduna adumak loisinkri aing bi mapalda thokuna yengningmadi phaukhibani adubu thoibana yadraduna mahak yengba phawbadi yengkhidri numitogi numidang ngasidi thoiba su sathokri aing biga punna sakhomda sak thongli Angang do sumakhoigi manakta koisya sali aing bi pigliba masado yenglaga mai thungna ningamdabagi mami tai aing bi tapna tamo thoibana kaidorage aing bina aikhoigi isase ani sujagadabani ko thoiba aing bi waduda sapam khangan hanjanki sor samna honduna aing bi bu yengduna khai aing bi adugi wado nang amuk hanna kanjingano haikraba natro haukraba warina maram oiduna tongi pon sibo mangnaba singana yarese sakto laitho aing bi makha tadri namidagi sak en sangado saba loisilakli thoiba masaga punna sangkhai aing bisu thabak loisinuna sangai mamang thongado lonsingi haiduna tawbada makhoi yet ado kharak karap lairibada oi Khoi tamo sidibako Getsi fawalon silamdeba
Masilda murum sonduna gate lonsingi haidan tokai. Adabu gate mapadu yauksilakpa kanadi ngasai karak ukiba gate to lonsinuna layam. Aying bi ingangna uribasi sumlibra haidani yengi. Gate to lonsilambaduda tunghanuna chatke taubaga maning thangba yena khadonda. Ipegi sawan manba famnuna lairibada ubada aying bi swai lawi. Tusung kiba kangaudi. Mamik to suktuna karino haidana munna yengsali. Taseng na taibang mini haibadi kangi. Adabu kari karam na makoygi yumusida sangduna laigadabano kanbada. Aying bi akiba karasyo pawi. Tumin na famlambadagi ni piyado. Tap na haugatuna yena khado tam na sangsinkri. Aying bi kiraba sukina mayum sangdabadi yadabanina paraparap sangai. Adabu manggola do he kage taubaga nipiya ma hikna kapagi makhol ama muktarak lang. Aying bisu thanglama khong thang do sak lepkri. Akiba fauram do tapna mangkibagum tawri. Taseng na taibang mi oiram lagana kamdawani haiduna khalakli. Ningsing mangsing tawduna lairingai kapagi makhola do magi hit manindagi taraklami. Pakhat pa akiba kaya na pik thalle aying bido. Hamuk tang di yeng lagi khandana maning tapno onthok tu ni yeng lai. Adubu kana shulairamdi taramba khonjela du suta akidri. Aying bisu agoi bedu dang hak ko yengi. Adubu imung da amuk sankri. Mathangi numitoni. Aying bina thoi bada laitin gi oiba wa khara. Khana naba yeng naba kan haise. Adubu thoi bana kaidong da yaramdi. Mana fana haisera basu thoi bana tabi dabada. Aying bi upai lai kidri. Ngasi suhanagi matawgum na aying bi en sang na pilay na batoklai. Nahan tengna kiba ahaladu ipot famdani. Ngasi sumahak na pot lay ribasi. Ine, kainom tahangge ba? Hangu kariwano ne. Ine, nahan gari accident gi tawdok tubo kamdaw bano. Ihe, nang di gari su kangdriba oire. Anga ubido na koy na lay riba yumdugi yumure minini he. Masamawa kaina kraba matungda asum na tawkibani ni he. Aying bingak na. Ha, adudi kamaina no ini. Ini hoisu pajana kangdeda. Angang do makoy gi hek boksabadi natabra kangdeda. Tenkida tasinna na laitabani suhaine. Mapa na hapini suhaine. Gyan gatadida. Ini hoisu mapado budi accident na laikidabani. Ngayhak wari watay sanaduna. Aying bimayom da halakli. Ngasidi thoiba bu halakpa yamna wana ngai. Kariguma kharadi khangingduna masado langtaknari. Ngayhak lairaga thoiba su halakli phamungdi hiptuna thabak halakpagi pothari ngai. Aying bi sanglaktuna thoiba da wa hanglai. Tamo thoiba wa robana ihai hainingdana khumlai. Aying bina sigi yumse kanagino tamona lairise. Thoiba na amukai dorage ngakta hipki ayam waiko. Aying bina se amukta hayoba. Thoi bana o mapudagi. Mapudi kanano. As aying biya. Yari kona sanara si haibani. Si hayuna thoi bado nakalamado onthok na tungkri. Aying mi masyado sarang nabadana tali. Kari marang nino haiba fawo masyana kanjabanati. Ado wakal hena kanjin man na makokado sikotuna. Aying bi mapalda hangsik lang nugay haidana tolay. Sum pamlamadagi fuk hawatuna tingki layriba adom dalai. Kari wakal kanmano tingki yadu bumun na yeng. Ngasay ahal duna hayrakiba wada su kangning singlakpada. Masado tu kangsing sungki. Amuk su aying bi sang lagi tawani. Karom dagi konsyal nano. Aygi isa piyo, aygi isa di kaday. Sontang na hayrakiba wada da. Aying bi salambado chaplepi. Tanjashida mamang takta manguna tokiba akiba tawdok singdo. Aying bi hausik tada matang ningsinglai. Tawdok kaya singdo ningsinglakpada masyado kiba na piktali. Tak nik na laymay do set pangamlaktabadagi pamtarai. Mapira siyendo na mayum may kaidabo yengdo na mapuro iba po toklaklabadi hayo na yeng. Tanjashidani magi maningduda kanagom bamana shor puina honura laibagum na tawai. Aying bi kari tawgadabano kangsilakri. Konsyaldudi sum naksilakbugum na.
ꯂꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ. ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯒ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯍꯤꯡ ꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ. ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯞꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯦꯡꯀꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ. ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯀꯤꯕꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ. ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ. ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯣꯔꯝꯊꯣꯛꯁꯤꯕ. ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ. ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯞꯅ, ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ, ꯅꯪ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ. ꯋꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯤ. ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯪꯊꯣꯛꯇ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ? ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ. ꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯝꯒꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯔꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯅ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ. ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯄꯣꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯟ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯕꯨꯠ ꯇꯝꯅꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯑ ꯆꯠꯂꯣ. ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯀꯞꯂꯤ ꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅꯗꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯪꯆꯩꯗ ꯆꯩ. ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ. ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯅ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯟꯗ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯟꯗ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯪꯆꯩꯗ ꯆꯩꯁꯤꯟꯕꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯐꯩ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔꯗꯨꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏ. ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯤ ꯃꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯏꯃꯨꯡꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯈꯥꯏꯔꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ
ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ. ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣ. ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯄꯥꯏ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ. ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ. ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯦꯡꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯐꯝꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯈꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏ ꯆꯈꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯄꯥꯂꯥꯡꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯃꯟꯗꯅ. ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ. ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯧ. ꯃꯥꯏꯈꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯄꯪꯕꯤ, ꯅꯃꯤꯠ ꯅꯅꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯤꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯇꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯪꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯡꯂꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯪꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯁꯃꯝꯅꯕ ꯀꯌꯥꯇꯅ ꯊꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯇꯦꯡꯀꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗ ꯎꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗ ꯎꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯁꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ. ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ. ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ. ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯒꯧꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯇꯦꯡꯀꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯇꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ. ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯎꯈꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ, ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯁꯨ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯒꯦꯠꯇꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯦꯡꯀꯤꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ. ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤ. ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯒꯅꯨ. ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯈꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ? ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯡꯂꯞ ꯇꯧꯏ.
Haidi kari thawdok no oza. Aingbi prap wado marak thasilai. Oza maiba. Aigi isa amukta kanbiyo. Lai fataba amukta tanthokbiyo. Aigi isa. Si haiduna aingbi di hikna amuk kapkre. Maibaduna wa makha taba nangdringai. Thoibana aingbi do laktuna singsinkre. Upai leite maibadusu yumsida karigumba kharadi lairi hayo mahaksu khang. Adu karidi upai lei magi mathau loisinna adumak setkri. Matamdi sum hausin kibana angang adugi mathau munga puloi loikri. Adubo aingbi phibamdi nongmugi soksilai. Thoibaduna yumda hanjilakani haiba fawba khangkidri. Nongmugi numitni aingbi sada thaktabana phibam sathina sokli. Ngasi sumahak mangol masi amada tasinna family. Wakhaldana khalli. Nongma mahaki manglanda wakhal soirebini pi aduna hairamba singdo ningsingduna lei. Tanja simakdada khanghaudana makhoigi tumfam ka domdagi anga makapagi makhol tarai. Aingbi mangduna leirambadagi fuk hagutuna senselai. Nahan makai masana higi kappadu oiraboi ningluarbara. Parak kaadu tamda senseli adubu kana ashu leiramdi. Aingbi wakhal tarakpada higi kaptuna awaba pulung kayadu khangsari. Matamdi faniyamna thengsinkri adubu thoibadi halakpa kauba leiti. Aingbi sutum thaba yadana leiri. Ahingi matamdi yausilakli ngasidi nahan makai iman manadabagum tauri. Yumsida kanagomba malaybagum samel kharadi adumak aingbi da fangli. Pung tarama thoimuk tasilakpa shuaidani. Aingbi sum phamlambadagi. Mangoldu da tum thakraba mali. Mamit uishanduna faglangdu da nga thaduna lay. Ngay haki matungda aingbi ginapada hanga angang masamana kana kapagi makol tarai. Aingbi mit khangsing singakli masin marang oina orakli. Shumangdu da pikliba masaduna kafay satuna sanaribado. Aingbi mamon noktuna angangadu tamnu sensili. Angangadasu aingbi bu sanabagumna koi sensienuna koi pubugum tauri. Aingbi su tarang marang amada angangadugi matungbu koin illi. Thangnawi gupta aingbi wakhal tarakpada. Ukriba singado wakhal nani asingba khanglakpada. Masadu puba thangma ngamdri. Parap yumadu sinba thungna koi titiri. Tauri kongoy ma pairaga makhoi ka tamna lai. Amuktang aroiba oina kaduda frame senduna lagiba makhoi ahongi photo do yengseraga. Tauri kongoy do yan sinduna matomda thawai thasakri. Aingbi ne hek thawai thakibaga yumda umangolgi masak oisinkri. Matangi ayuk aingbi tauri yanuna sirambagi wari aduna laikaido pungnin nilli. Thoiba hausiktada ningamtabana pikthalli adubu kari upai leiri. Satkraba mahakti satkrabani hala uyagadaba nati. Mayam tauduna aingbi mathau mangamsu loisinkri. Numitugi numidangni. Thoiba wakhal pumangnana mangoldu da family. Kanasu yaudi, kanasu laiti, matomtani. Ayum se thadokuna satmana yaradra. Matomta wakhal kaya khanjai, pakumsu phangdaba wahang kayani. Matom wakhal khandun leiringai, pungdi ayoksenkri. Masadu waraduna pothagi haidana sanglakpaga thungsin panduda kanagumba ama leirambadagi fatchang khibagum namhang uhori. Aki akhang karisu leitana thoiba prap sangsinduna kanano haidani yengli. Kanasu leiti. Yena khanjindana sofa kaadu tamnalai. Sofa du hipthaduna amuk nawhauna haukraba wakhal kaya makhalli. Sahi kharagi mamangi warini. Thoiba amadi aingbi naungna yumbal punsida khongdarakpa kuidriba matamni. Thoiba tasengna hairabada sudana nungaiba pamba miyoini. Thabak salibani haidana nungtigi satkraga sel thumdi karisu puselaktabaduda. Aingbi makhoi anigi marakta ningai sangdanaba kayamasu laki. Matamduda thoiba mamanaba khara sinduna. Tikadar amagi makhada thabak yaungnaba tauki. Matam kharagi matung. Thoiba hoigi kanguga tikadar nonglenga yamna naksinaba haibadu oiki. Matamasi aingbi na thamapal haisilaklaba matamni. Nongmogi numidang amada tikadar nonglengi mayumda thoiba amadi mamanaba singaduga punna saksanaki.
Numit asina maram oiduna Tikadar nunglen masa yawang ngamlaroi haiba thoibana khangki. Masidagi hauraga Shell pamba thoibana magi poglakaduriba masa asibu yonaba siem saki. Matam kharagi matung aingbi ahanba oina masani pi ama phangjaki. Adubu aingbi na wakhal taraka matamdadi angang adu sina pokli haidana thoibana aingbi gi mafamda tamki. Matam kaya aingbi kokthakta awaba polum ama thangatuna yamna wana laiki. Adubu thoibadi sel kaya phangduna laloliti kaya taubu hauraki. Amadi tika kaya loksinba hauki. Matamgi matung inna aingbi ani suwa masa phangjagadawai. Somda thoiba amadi mahaki marupsing Tikadar nonglengi thak yawbang amlaki. Kalak mi hawbana maram oiraga Tikadar nonglenda makhoini higaywa kaya kamsinba hauki. Nonggi numitni nonglen thoiba hoiga puluraga yu tap takay ngawdun halaki. Magi nupi sanaray apikpa masado sienbagi taba ingkang matomta tafam kangdabagi. Makok ngawbaga nonglena thengnaga yuga ngawraga halakpaduda sauningladuna isaw arayba makai langli. Angangdo sofa ka aduda nonglena ngihak yenglammo hairaga sak thongba satkiban. Nonglena Sanaray Sanaray angang lawru lawne ay ngahak tunggene. Sanaray tadaba nati adubu tarabasu habakna yadabanina kumlakpadi tawdi. Nonglen kon kare hena kankalay. Sanaray tadro kauribasya. Angang lakthugulaw. Sanaray handaksu kumlakti. Nonglen so afinga fay oy na hawgalay. Sanaray! Kumlaktabaduda nonglen yuga ngawre ta singa sauning bahay bado oy. Sanaray so asomda sauriba ni hayduna nonglen na kauribada sungkumek kumdi. Nonglen na fay fay. Nang kumdraba na tro. Angang simapalda tamkrageko. Sanaray handaki waduda yamna siyengna tahawadi oidi. Adubu nonglena angangdo karisu tauramlui haiba maki aset pathasabani. Uina masa unarudraga hantak apoko masa magnatrabasu. Masa oina ama fangjabasida nonglen hainingai leitana harausakibani. Sanaray karisu hairaktabaduda nonglen kantabatauda kafay saliba angangado pangkatana mapalangda thorakli. Mangolduda liyaptuna Sanaray amuk kauduna yeni. Hantakti Sanaray ta singna taakidabani. Adubu nonglendi asawbi henman kibana angangdo yena khadomda puduna laklaga. Tenki layribadugi manakta angangdo tanamli. Somda Sanaray sak ensang thongbudu loisilakli. Karimata seknok lauraptrabaduda. Masado singnaraptuna sofa kadomda lakpada kanaasu layramtri. Sanaray pakatna makoygi tumfam kadomda amuk lai. Nonglendi famungduda hiptuna layramni. Adubu angangdudi uba fangdi. Sanarayna tamusa angangdi nonglen komdi tawoinadum nakallamado onthokduna tongki. Sanaray hanjin hangjay adubu karisu kanadrabaduda mapalangda senthorakduna masaba koiti tisaray. Kona tangbiyena kadomda lakbada uri pikliba angangaduna tenki mathak aduda sansaduna tonglaga layramlibada. Sanaray pakatpa henman kibana kanglauk-lauki. Asomdana angangado su Sanaray na laurakpaduda kangboy kaiboy mafam sahawdabadagi tenkiduda tasinkay. Sanaray kanna hawna lauduna senselay nonglen tanaba haydana kanna kausay. Amurak anira kaubada nonglen taramdi adubu asumtoy na kausilakpada nonglen su karino haydana pakat na sentoray. Kariso nataba mikup na laudana. Mamamapa oiribagi mafamdagi kanmangamna na pobikay. Numitudagi hawna Sanaray di taibang wakal taakidri. Wakal soyribi angawbigi saklo lawkri. Ningamdaba piendaba na yomlaban nonglen. Masagi tabakta sumay onsin mangamda magi nupigi matawodu biyeng mangamda wakal layna narakdunam. Eksiden na madalay kidaban. Masigi kudong sawa lawri hayraga thoibana wakal soyribi Sanaray bo yung madudagi tantoktuna aying biyamadi apik pimasado puto na lakiban. Hana na nonglen gapun banina thoibana ingkola do layhawbani haibada thasin ingaygi masak oikibani. Amadi thoibana hana na kudam sangdam oiba yabagi siem saduna thamkibani. Yummadu honglakpa ahanba numit adugi numidang. Thoiba ahingda toilet tawnunglakpadagi thoglaki. May asangba amatasu yawdi. Phonegi flashlight adu thanuna toileta layringayda. Thangnaba kaduda mi laybagi makholgumba mataraki. Thoiba ingangagna
ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯍꯧꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯈꯟꯕꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯑꯌꯣ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯁꯛꯇ꯭ꯔ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯊꯣꯝꯇꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯏ. ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯞꯊꯕꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ. ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯗꯣ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯀꯦꯟꯗꯜꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅꯗꯤ ꯂꯧꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯈꯜꯂꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯐꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ. ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯐꯪꯏ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯩꯈꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯎꯁꯤꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯎꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜꯗꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯊꯕ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯋꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜꯗꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯪꯗꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯌꯨꯝꯗꯣ. ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯇꯥꯅ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯂꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯨꯔ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒ ꯅꯣꯛꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯕꯥꯔꯣ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯤ. ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ
kanna hanggatlanda setpagi makhol ama tarai. Thoiba akibana masado thak nikli mana tawkiba asoiba kaya masamaki nupi fauba mahakna minamkiba sel tabu mihaukiba kaya ado hausiktara ningamlaktaba kaya tawrakli. Miyoibana masagi maral masana yazabadi awaba taraba matamda khaktan maduga sap manana ngasisu thoiba maral kaya ado ngakpinaba mathamoida mapu mahakpu ningsarakli. Adubu laibakna kari tamamli kanana su khangba nati. Thoiba senphamsu leita mamitagi mapi taana leimaiduda famthari. Tanjaduda mina setpagi makholado mahakna leiriba kaadu tamna sangsilakpugum tawrakli. Thoiba kirabasu kari upai leiri amamba marak aduda phonegi mangaladu nattana karisu uba fangkidri. Makhoduna sumsum naksilakpada thoibadi leifam chafung khangkidri. Koyen yenglakpada kagi thongnawadu hangduna leiribadu uri prap sensinduna thongnawdudagi thokhinaba haidana tawsai adu makhadi yengtharu matamdari tenki leiribadu ya akoibada angang ama sen chongduna sanaduna leiribadu uri. Thoiba khalamba wakhaldu hongduna tung halakpada phonegi flash dugi mangalda phibam kairabini piyama sabdramaga loinana thoiba tamna paisilai. Ima Kanglau lauduna makhutagi phone laktuna langkri. Mami uisanduna famthagi. Tanjaduna mai adu sufatlai. Thoiba mit adu tapna pangthorakpada angakpagi thaudok ama mitmangduda sangsangna uri. Yamna fasina thauri kongo yama yanduna mamangda lairamlibado madu ubada thoiba wa ngangba thokidri. Araiba thauna fudoktuna sen krasira haina fau khalli. Adu kadaiduna mahangna sengadoriba. Tasengna mahak sialaga hingba ngangkigadra wakhal kaya si khalingai akoibado khonjel kaya na puning nilai karamba khonjel mamangai gi matamda sanara yamadi nonglen makhoi ani punna masabu lakna khiba sana khiba wari amadi aing bi amadi maki wari sana khiba gi khonjel angangna hanga kapagi khonjel kolik sa khaibagi makhol aing bi mahakna saibi khiba kaya adugi makhol makhol singaduna thoibu saina pirari. Khangba ngambagi pangal loirabada thoiba wakhallado karigumba amana khudum chanchinbagumna yanduna leiriba thauri kongoy aduda masana yana makhauri adu thojinjaduna thawai thasakri. Nom ngalaklabada laikai miyam amadi thoibagi mamanaba sing thoiba leitabagi pau punna tai. Yumsida thokliba thaudo kaya sing asi misi mina kaya sida laikai miyoi sing wari ama longnakri. Lai tin ningthijana khoiram thoktuna yum masi matam supagi oina mi sangba yadaba hayana punna wari nakri. Lai tin khoiram lawa matung thoibagi aroiba mathau mangam su punna pangthoktuna yum madu mi laiba yadaba yum ama aduma oiki.